Ee yen yïn ca lor, apiɛth ba rɔt lɛ̈k wɔɔk ye yïn ye ŋa, buk jäl an jam dac. Ɛn Garaŋ Kuɔl Garaŋ Yuaŋ. Ee yen apiɛth yïn ca lor Garaŋ dït. Yen, jamdɛn de ëköölë, ee kë thiin tet koor yen ke ca lɛ̈k yïn, ku apiɛth buk rɔm ɣɔn yïn, ku jɔl aa rem thii në ëköölë. Kë kɔɔr buk rɔm, ee kë cɔl wuɔ̈c de cieŋ, në biäk de cieŋ wäär, ku jɔl aa cieŋ de manë, ama në biäk de cieŋ thɛɛr, ku jɔl aa cieŋ de manë. Ee yen, yïn cï ɛn nyiɛc thiic, wuɔ̈c de cieŋ thɛɛr, ku cieŋ ë manë, cieŋ thɛɛr ë cïn kë bï kɔc kɛ̈ɛ̈k ke cï gɔl yïnhom. Ku cieŋ ë manë acïn kë bï kɔc kɛ̈ɛ̈k ka ca ya gɔl yïnhom. Ee kënë aye nyuɔɔth adä ke wɔɔk cï röt waar, acän wɔ cï raan ke wɛ̈r bï baai kɛ̈ɛ̈k, acï ya ta, ku tɛ̈ɛ̈u ë Facebook, ku tɛ̈ɛ̈u ë media. Ke yen, yen ke kë ca tïŋ ke ye kë cï rɔt looi në biäk de rem thii në ëmënë, akäŋ aa gɔl kenïïm. Ke yen apiɛth të nɔŋ yïn, ke piɛth ba lɛ̈k wɔɔk ye ciɛ̈t ke kë cït kënë lë bï gël adë. Gël ë kënë ee wun ë meth, ku jɔl aa man ë meth. Bï mɛnhde yɔ̈ɔ̈k, mɛnhdiɛ̈, ë ke dɛ̈ɛ̈r ɛn aba nhiëm ɣer miit anhom, ku miɛt ë ɣa thok, an ee cie kɔc ë kɛ̈ɛ̈k ë kɛm ke wuɔ̈r, an ee jam ë ke wën cï riääk, an ee jam ë ke wën mat kɔc yiic, an ee jam ë ke wën nɔŋ dɔ̈ɔ̈r. Ee yen apiɛth yïn ca leec në bëër cïn ë bɛ̈ɛ̈r. Yen wɛ̈t ba thiëëc yïn ke, apiɛth të nɔŋ Muɔnyjäŋ wäär, apiɛth ye ŋa yï Jiëŋ ye cɔɔl ye raan piɛth, ku ye ŋa ye cɔɔl ye raan? Raan yï Jiëŋ cɔɔl ye raan piɛth, ee raan acï wänmëth ë kɛ̈ɛ̈k ke na lei, ke nyic yiic alei, abï lueel alei në ke nɔŋ yiic, ku wänmääth anɔŋ lueth. Raan yï Jiëŋ cɔɔl raan piɛth, ee raan wën ë kɔc määt bï kɔc naŋ dɔ̈ɔ̈r, ku bï kɔc naŋ nhiëër. Raan yï Jiëŋ cɔɔl ë raan piɛth, ee raan wën acï kɔc kenïïm kur, ke cïn wël rɛɛc tɛ̈ɛ̈u ë kɛm ke kɔc. Ee yen apiɛth, yïn ca leec në ka ca ke highlight në biäk de raan yï Jiëŋ cɔɔl raan piɛth ku ye raan ye ŋu looi. Yadë yïn ba dhiɛl yïn thiëëc yadë, ye ŋa yï Jiëŋ cɔɔl raan rac, ku ye raan ye ŋu looi, ama ye ŋu ye rɛ̈cde nyuɔɔth? Ke rɛ̈cdu nyuɔɔth, ku kë yï Jiëŋ cɔɔl raan rac, ë ba kërac ya lueel ë kɛm ke kɔc, kë lɔ kɔc nɔ̈k, kë lɔ kɔc tek thook, kë lɔ kɔc kɛ̈ɛ̈k, kë lɔ riääk bɛ̈i. A lueel en roŋdu yïtök, ë ka nyic adä ke ke ŋɛ man kɔc kɛ̈ɛ̈k yen ke wɛ̈ɛ̈rë, yen ka cie lueel ben kör bï baai bï kɛ̈ɛ̈k. Kɔc ë kɔc kɛ̈ɛ̈k acï jakë ya lɔ ë në ke yiic, ku lekë në ke piɔ̈ɔ̈th, bï ya kërac yen yï ke nhiaar, kë tek baai yic, kë keek kɔc, kë cïn yic mät, kë cïn yic dɔ̈ɔ̈r, kë cïn yic nhiëër, kë cïn yic lɔ tueŋ. Ë kɔckë ayï Jiëŋ ke nyic, ë kɔckë arac. An cï daai wäär cï kɔc bɛ̈n ëtënë, kɔc ke bɔ̈ ë lɔŋ Awɛriar bï bï yuïr. A wäär dhukë, ke kɔc juëc ke keek apiɔ̈ɔ̈th bï miɛr, abï a jam aluɔ̈ɔ̈r cïn wɔ loor, ee luɔ̈ɔ̈r thiekic arëët. Ee piath bï piɛthdu ya nyic ë raan cï bɛ̈n ë tɔŋ yïn, ku cï bï ya rɛ̈ɛ̈c cï bï ya nyic ë raan cï bɛ̈n ë tɔŋ yïn. Amanë ka yï luel, kë ye looi, yen ke yï cɔl piɛth ku yen ke yï cɔl rac. Acïn yic thiɛɛr yï yöök ke yï rac. Acïn yic thiɛɛr yï yöök ke yïn ë kɔc kɛ̈ɛ̈k. Acïn yic thiɛɛr yï yöök ke yïn ë kɔc tek thook. Acïn yic thiɛɛr anɔŋ kë lueel wään muuth, ke na lei, ke yïn lɔ lei, lɔ lɛ wɛ̈r cïn yiic, ke yïn, yïn ë raan ë këëk ë kɔc, ku ka yök wään muuth ke cï kɛ̈ɛ̈k ka lei, ku nɔŋ wään muuth lueth ke lueel wään määth, yïn ca jɔ̈ɔ̈ny ë kë lueel acie kë kony kɔc, ku acie kë leer kɔc tueŋ. Yen apiɛth, yïn ca lec arëët në bëër cïn wël cïn kë bɛɛr. Kë ba dhiɛc kë ba thiëëc yïn ë kë, a wël ca dek arëët yic dïïtë. Apiɛth ba wɛ̈tdu ba jal lɛ̈k rem thii, rem tɔ̈ ënë, ku jɔl a kɔc tɔ̈ në ruɔɔr yiic kedhie, yeŋu ye tïŋ në ye wɛ̈t yiic, në wuɔ̈c de cieŋ gɔl ë cieŋ wäär, ku jɔl a cieŋ ëmanë, ye wɛ̈t ŋu piɛth, ke ye wɛ̈t bïn rem thii, bïn ke wɛɛi, ku bïn ke jam piɔ̈ɔ̈th tɔ̈ në piɔ̈u ye ta. Message dië, yïn raan bë kënë la kueen, ku yïn raan bë piŋ, ku yïn raan bë daai yen. An cï käŋ yök, käŋ ke diäk, ku käkë röt thii ë ke ye mïth aa röt aa ruɔ̈. Röt thii ë ke ye nyïïr kënë ke thiaak aa röt aa ruɔ̈. Röördït aa röt aa ruɔ̈. Ë kënë ë cieŋ ë Jiëŋic, ke kë cɔl ruu de rɔt ë tɔŋ yïn ë raan, ku yök baai ë runë, kɔc cï röt ruɔ̈ ë Junub aa juëc arëët. Ë kënë ë wɛ̈ɛ̈r ë cieŋ ke rɔt, raan tök aca yök awɛɛr yar atɔ̈ mïth ke ke rou mïth ya cuëë, go cuɛŋ tök go thou, go rɔt ruɔ̈ moc enɔm. Ë kënë aye thɔ̈ɔ̈ŋ adäkë cieŋ ë rɔt waar bï dɛl bï thabur bï looi bï mɛnhde bɛ dhiëth. Ë wɛ̈ɛ̈r ë cieŋ ë rɔt, an cï raan thiin tök ke tɔ̈ ë thukulic ë rɔt ruɔ̈ ë Ciɛrkat ke tɔ̈ ë secondary ke meth. Acie raan wën ë raan kuany thukul cök, ke ka nɔŋ këdït cie riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, ë ka cï lëu bï wëike nyaai. An cï tik yök ë rɔt ruɔ̈ ë mɛnhde acï waan ke ye tiŋ thii. Ë kënë aya tïŋ ke cieŋ ë rɔt waar alɛ̈k rem thii, rɛ̈ɛ̈cë ku cï ya bɛ̈n ë piɔ̈u. Ke yïn ë Nhialic lɔ̈ŋ, yïn nyic ë jɔk ke ke cï bɛ̈n ë piɔ̈u. Aca tïŋ aya, ke nya ku tik, ayï raan ke monyden cie thiaak, aye läät ë media ku jël force, ë käkë acï cieŋ ke rɔt waar ku cieŋ thɛɛr de Jiëŋ ku cieŋ thɛɛrda, ë yen ë ka cieŋ ke baai aake ye ke duut ë ɣöt nɔm, aake ye ke mar ë usra, ke cïn alen bɔ̈ thïn agut bï thök. Ku raan ë mickila ëbɛ̈n acï ya thɛl ë cääric. So kënë aya ŋën ke cieŋ ë Jiëŋ ë rɔt waar, abär ku jäny meth, ku lueel ë kënë arac päl, ë ka lueel ë ka cï rɔt lëu. An cï mɛnh thiin tök aca jɔ̈ɔ̈ny ke nɔŋ gurumden cie lɔ thïn, guɔ thiic bär, go lueel ë gurum ca lɔ thïn ayen ë kuëëŋ. So aca kuëëŋ, ku bɛr jäl ë wäär yiëckun ke yic cï ka lɔ yï kɔɔr ku näk ke yïn. Guɔ lueel la yï kɔc kuëëŋ, ye bï nɔ̈k ë päl yïn ë lonë, go lueel ka dɛ̈ anäk. Guɔ lueel apaan ë Junub adït. So yïn kuëëŋ ë Jɔŋlei, ke yïn jäl ë Jɔŋlei ba la rëër Juba ku päl ë lonë, akën bï gam. An cï raan thiin tök ë shabab aca yök, ke cï lɔ ë gurumden tɔ̈ en thïnic. Ai group kɛn ayï ke cä cï ka tɛɛp ɣɔn ke jiëc ye naŋ muɔɔr muɔɔr ku nɔŋ kɔryɔm. Ayï ke cä cï battalion ke jiëc ye naŋ timtha. So gurum can kuëëŋ thïn ku jäl thïn ke kɔc ke gurumda akɔɔr ɛn ku näk ke ɛn. So kënë aye nyuɔɔth cieŋ ë rɔt waar. Aluŋ meth, yïn wun ë meth, ka cie yïn ë piŋ. A jääm ë mɛnhdu, yïn man ë meth, ka cie yïn ë piŋ. A jääm ë mɛnhkui, yïn wään meth ë meth, ka cie yïn ë piŋ. A jääm ë nyankui, ka cie yïn ë piŋ. Ee kënë aye nyuɔɔth cieŋ ë rɔt waar ë cieŋ thɛɛric, ku cieŋ guëndu, ku cï la del ë kɔ̈u, ke yïn yöök ka guëndun bɛ̈r dɔ̈k ke cï la del ë kɔ̈u. Cieŋ thɛɛr, ku cieŋ guëndu yeth, ku cie këc cï ka luel a guëndun, yen ë thok guɛ̈r kɔ̈k bï yic bɛ̈ɛ̈r, ku kakë, ku yök keek, aa yöŋ meth ke cieŋ luŋ ë cin, ku luel ë luŋdun ë bɛ̈ɛ̈i bei, ë ka cï gam. So aye nyuɔɔth cieŋ ë rɔt waar, ke wɛ̈ɛ̈r ë cieŋ ë rɔt, acän bï cieŋdu tëde, ë bï Nhialic ca lɔ̈ŋ, acän bï Nhialic bï yic tääu ë mïth kɔ̈k. Baai, ku riääk ë mïth ke baai ë ciën ë nɔm, ku baai ëmanë aca tïŋ ke cï riääk ë mïth, aka kɔc dït la tɛɛm nhial, ku ka riääk generation cai rɔt jɔr, ke ye ŋa bï wën baai ë paan wäär thär ë run ke 21? So, ke wɔ cï nïïm ɣeer, ku cuk thok ɣeer, ke wɔ dhiau piɔ̈ɔ̈th ë piŋ cï mïth wɔɔk ke piŋ. Ayï dhiëëth ë tɛɛp, ayï mu ë tɛɛp. Mɛnh ë wun piŋ ë dhiɔp abï nhiëm ɣer miit, ku mɛnh cie wun ë piŋ ë jäl ë piny nɔm ke col nɔm, ë thou piny nɔm ke kën nhiëm ɣer ke kën ë miit. Ëman thiɔ̈kë, akaar ë le yïn kënë piŋ, ke yïn lɔɔr marɔ̈r ë të nɔŋ amäära, yen ë time, ku ba cath anɔŋ të yen ë wël ë tuut. Yïn bï mïth yöö, mïth cï ke dhiëëth ë wärken, apiɛth ke guum, ku ka piɛth ë dɛ̈l, ku ka rac ke piɔ̈ɔ̈th, ku ka rac ke yïth, acï meth ke wɛ̈ɛ̈r ë wun acï piŋ, acï meth ke wɛ̈ɛ̈r ë man ë piŋ. Ayök keek manë ke të yï ku dhuruk tɛ̈c thïn, yen ka yï ke tɛ̈c thïn. Ee yen apiɛth dhïn ca tïŋ yïn cie jam në wël ke dhïn piɔ̈u arëtic dït, ku ka ka yeth kedhie, can akaar looi, ku raan cït ɛn aca ke tïŋ anyin, cï man ë mïthkä. Taban, ke ye yïn, yïn lë ba dhiɛl yïn thiëëc. Apiɛth na ye yïn, apart from lɔ̈ŋ cï man në cïn ë lueel bï kɔc lɔ̈ŋ can bï a Nhialic wël mïth piɔ̈ɔ̈th, ku bï a Nhialic wël kɔc piɔ̈ɔ̈th në biäk de kë cï cieŋ cï rɔt waar. Të nɔŋ yïn, ke lɔ̈ŋ ŋoot ke mec can kënë Nhialic acie nyic lë bï wɛ̈ɛ̈r guɔ bɛ̈ɛ̈r në lan töŋ tɛ̈i ka bï yöŋ ke ɣoi ka cie guɔ nyic. Apart from lɔ̈ŋ, ye wɛ̈t ŋu lë ba lɛ̈k rem thii, lë ben ke röt dɔɔr? Kë ba lɛ̈k rem thii, bï ke röt dɔɔkë. Yïn ku cï dhiëëth yï wuur kenë moor, ke yï löm wɛ̈ɛ̈r bï ya tueŋ në pïïrdu yic. Acïn wun ë meth, ë meth lë wɛ̈ɛ̈r riääk en. Acïn man ë meth, ë meth lë wɛ̈ɛ̈r riääk en. Yen ke kë yï mamadu yï mu në pɛ̈i ke dhoŋuan ë ye yäc. Yen ke kë yï mamadu yen ë mu ë pɛ̈i ke bɛ̈r ë ye yäc. Yen ke kë yï mamadu yï mu ë pɛ̈i ke 10. Anɔŋ diäär kɔ̈k ke naŋ pɛ̈i ke 10 ë ke liac. Anɔŋ diäär kɔ̈k ke naŋ pɛ̈i ke dhoŋuan ë ke liac. Anɔŋ diäär kɔ̈k ke naŋ pɛ̈i ke bɛ̈r ë ke liac. Nhiëër den kenë yïn, yen ke kë yen ë dhiëëthë, ku muk yïn, pakanadu bɛ̈n, yïn ë lɔ roor ë mamadu ɣäm. Tëdun lac ëbɛ̈n ë ya mamadu ɣäm. Yïn bï jäl jäl mia ë mamadu ɣäm, ke yïn cï ya raan cï käŋ nyiic. Yï yök ke yen ë mu ya anhiaar yï, yï wɛ̈ɛ̈r ye lɛ̈k yïn yï piŋ. Yïn yï wuurdu ë yï mu ë rim ke yiic. Gël rɔ ë käjuëc ë kɔc riɔ̈ɔ̈k. Kë ye rɔ gël në käc ë kɔc riɔ̈ɔ̈k, Aye nyic acï rɔt gël apiɛth, ë ka bï mɛnhde abï com ë piny nɔm. Ku ka nhiɛɛr acï mɛnhde com, ë ka bï wɛ̈ɛ̈t, abï piɔɔk. Yen ë ka nɔŋ methel, yï tik kenë monyde, ayï moc ee tiŋde yɔ̈ɔ̈k ë ka kënë wɛ̈ɛ̈t, ku yöök moc yöök mɛnhde ë ka kënë wɛ̈ɛ̈t, ku yöök tik yöök monyde ë monydiɛ̈n akënë wɛ̈ɛ̈t. Aɣɔn ke jiël moc jiël kueeth, go jäl lueel, yïn ë monydiɛ̈n, yïn kënë wɛ̈ɛ̈t, yïn ë lɔ të rinyum riŋ, ku ba riŋ la cuɛ̈ɛ̈r yï tök, ku ba pol ë riŋ bï jäl ŋɔ̈ɔ̈r yï guɔ̈u, ku acïn këthiin lɔ luɛ̈tha. Go moc tik yɔ̈ɔ̈k ya, yïn, wëi la cuet të woŋduɔ̈n ë diäär, alɛ̈k ë pol ë riŋ ë jäl bï ŋuäc cï guɔ̈u, ku acïn këthiin lɛ̈ ba luɛ̈th ɛn. Acan, an cï muɔɔrdiɛ̈ waan, ku wuurdiɛ̈, ku wɔ cï bï cieŋ, ku yïn cie nyin ë tiit ë ɣɛn, ke yï lueel ba nyin aa tiit ë yïn adë? Kë yï tueŋ ë man thiɔ̈kë, wëët de raan në pïïric, wëët de raan në pïïric, acï piŋ yïn meth, ke wuurdu ku moor, ke kë loikë ë dhïn piɔ̈u, ku ka cï piɔ̈ɔ̈th dhiau në kë cïn keek ke piŋ, ke keek ka bï Nhialic ke piŋ, acan yïn ë bɔ̈ bei ë rimken yiic. So, ë kënë atɔ̈ bukic, riëëu moor ku riëëu wuur, yen ka bïn cieŋ aköl cï Nhialic ke yiɛ̈n yïn. Röt thii, ku yɔ̈ɔ̈k keek, ë ka lueel awɔ cï nïïm pääc. Acïn kë ber ë dhiɛɛt ë cieŋda yic, ke ë lakë piööc, ee talim ë galam en ke lakë piööc, ba thoŋ ë kɔc kɔ̈k ba nyic. Ku kɔckë aa nyic thokken, ku ka nɔŋ wëlken ke culture dɛn. An cï lɔ ɣɔn ë piny kɔ̈k, an ë kɔ̈k kë la yök ë ke muk culture dɛn cök, ku ɣɔn cï culture da aca tïŋ ëmanë ke cï waar ë rem thii. Ajɔ̈ny raan thii, ka lueel wɔ cï nïïm pääc. Ajɔ̈ny raan thii, ka lueel wɔ cï nïïm pääc. Ë kakë aya tïŋ ke wɔ ye wärkɛn ke mïth, yuku wärkɛn ke nyïïr, yuku wärkɛn ke dhuɔ̈k, yuku wärkɛn ke wät, ë ka yuku tïŋ aköldä ë rɔt wëëŋ, ku ka ŋën aköl ë monydït ke cï rɔt wëëŋ, ë ka ye nhiaar bï naŋ kë la jik wɛɛn ë piny nɔm. Ke wɔ kë bï mïth jäl waan, ku mïth acie wëlkuɔ ë piŋ ë piny ë nɔm, ayuku tïŋ ke mïth dhiëthu keekë. Aa piëi ë galam acï ke wël ke wärkɛn lïïr. Aa piëi ë galam acï ke wël ke märken lïïr. Aa piëi ë galam ayï keek wël ë ke lɛ̈k keek, ayï ke nyääŋ piny. So kë ba thɔ̈r rem thii ëköölë, löm wɛ̈r ku mat kenë paperduun cï nɔm pääc, ke yïn bï wumur dïït cït wumur abï la liɛɛr aba dëër. Löm wɛ̈r ku mat kenë nyïnyduun ca tïŋ në waragɛ yic, ku nyïnyduun ca yök computer yic. Ë ka lɛ̈k keek ëköölë paan ë Jɔŋlei. Wɛ̈r anɔŋ ɣɔn yï ke tëëk, ɣɔn jäl ɛn laar ɛn Ethiopia, an ë cï wël lööm ke rou, go aa wɛ̈r ë mamadiɛ̈, ku wɛ̈r ë babadiɛ̈. Wɛ̈t tueŋ acï mamadiɛ̈, acï lɛ̈k ɛn mamadiɛ̈ Nyandiäär ë Kur ë Mathiäŋ, ë ɣa yɔ̈ɔ̈k yïn ë ke kë lɔ Ethiopia, ku rok ayen bï la cɔk, dunë kërë raan dɛ̈ pec cï dhaŋ, ke yïn cï nhiëm ɣer miit, guɔ piŋ apiɛth. Wɛ̈r de rou cï baba lɛ̈k-ka Kuɔl ë Gäräŋ ë Yuaŋ, acï lueel, yïn ë ke kë lɔ rok kï yë, Ë man leer yïn roor, kuɛth dïït wäär yïn kuɛth päl. So apiɛth ba yäny wäär tɔ̈u yïn thïn ë käjuëc ke wuur yiic kenë moor, ba waan baai ëtënë ë Jɔŋgulei, ba waan baai ëtënë Pathuyith, ku lɔ̈ɔ̈r wenë ë duɔ̈r ë piɔ̈u. Aca gum, acï cɔk kï nɔ̈k arëët ke piath ë thiɔ̈k, aca dak ke cäth, ke we cath ë wecök ke të leer we thïn ë thiɔ̈k, aca yal arëët ke yïn riit piɔ̈u ke të rë pïu ë thiɔ̈k. Ë wëlkë abï lɔ kenë ɣɛn rokï, ë kë lɛ̈ɛ̈n në week në yeköölë, piŋ de wɛ̈r, ku yï wɛ̈r mu apiɛth ke nhiëm ɣer aŋen ë thok aba dhëëŋ ë nhïïm ɣer aba tïŋ cï man tïŋ we nhiëm ɣer anɔm ku athok. Ee, yen apiɛth yïn ca leec.